Ena macawa sa oti, au a tovolea meu railesuva sara vakatotolo na yabaki e 53 eda sa lako sivita mai, meda kila rawa mada ga kina na ivakatagedegede ni bula eda sa yacova me tekivu mai na 1970. E a marautaki tiko kina na noda vanua, na noda tu galala. Sa vuqa na cakacaka ni veivakatorocaketaki eda sa rawata. Eda sa rawa ni kaya, da sa bau daumaka toka e Viti ena gauna oqo. Ia, ke a uasivi cake sara, kevaka me a sega na bolebole eso ka da curuma mai, me vaka na vuaviri ka yaco veitaravi ena noda vanua ena loma ni 53 na yabaki ni tu galala oqo. Ni sa cavuikalawa ko Viti ki na veivakatorocaketaki, qai kauti keda lesu tale ki muri na vuaviri. Sau levu sara, eda se sauma tiko nikua na kena ivakacavacava. Eda na walia rawa vakaivei? Oya na taro levu dodonu meda na sauma. Eda se sega tiko ga ni walia rawa me yacova edaidai. Ka dina ga ni vuqa na ivakamacala eda rogoca vei ira na veiliutaki. Ia e rawa beka ni vakadeitaka na matanitu se o ira era toka ena itutu ni veiliutaki, ni sa na sega tale ni yaco e muri na vuaviri? Kevaka kina, na sala cava meda muria? Sa kacabote na ivalu mai Palesitaina ni oti na nodra vakacaca na ilawalawa batikadi na Hamas, era a vakacaca mai Isireli ena ikavitu ni siga ni vula oqo o Okotova, ka ra moku mate kina na gone lalai, na marama, o ira na turaga kei ira na qase sara. Era moku tiko oqo na Jiu ka sega sara tu ga vei ira na iyaragi se me ra a bau kila se siqema ni na yacovi ira na veika vakadomobula e a tarai ira ena macawa sa oti. Era kucuvi na marama, a sega ni vakaduiduitaki o ira na gone yalewa kei ira era sa matua sara. Sa vaka e dua na ivakarau eda qai raica tale vakadua ena kena matalia na vakacaca kei na laba bula e a yaco oqo vei ira na lewe ni vanua era sega ni vakaiyaragi. Era vakaraitaka na nodra kauwai ka kidroa na veimatanitu lelevu ena veiyasai vuravura ena ivakarau ni veivakalolomataki lolovira ka yaco oqo vei ira na Jiu. Ka so era se kidroataka tiko ga oqo ni sa oti e dua na macawa. Era sa duavata na veimatanitu e vuravura me ra sa na tovata kei Isireli. Sa yacoyaco oti yani na iyaragi kei ira na lewe ni nodra veimataivalu era sa vuka vata yani ki Tel Aviv kei na nodra iyaragi me ra laki vukei Isireli. Era veivuke tiko oqo ena nodra vakasasataki na Hamas, e dua na mata batikadi mai Gaza. Era tokoni tiko oqo mai vei ira na kai Irani kei na veimatanitu tale eso mai Palesitaina. Era sa vakaraitaki ira tiko mai vakamalua. Oqo na matanitu me vakataki Lepanoni, e tiko tale ga na nodra mata batikadi na Hezbollah. O Siria, na Joritani kei Ijipita. Sa kena ibalebale ni ra sa vakavolivoliti Isireli tiko oqo na kena meca. Sa qai vo ga na wasawasa ena wasa veimama na Mediterranean me ra vakatolosevi ira tale ga mai kina na Isireli. Ia, eda kila na mataqali ivalu oqo sa balavu sara. Eda dau rogoca vakavudua ena so na gauna na vakacaca kei na nodra vakayaco lomadra na mata batikadi eso. Ia na kena ivakatagedegede e basika oqo sa vakacibi valu tale ga kina o Isireli, ka kaya me ra na vakawabokotaki me kakua tale ni dua e bula vei ira na matabatikadi oqo na Hamas, me bokoci vakadua ena dela i vuravura na veika era kilai kina. Oya e sega ni bolebole wale ga. Sa tekivu vakayacora tale tiko ga na nona cakacaka ni tataqomaki o Isireli. Na veika e yaco tiko oqo ena vanua o Gaza, ni da vakayacani tiko ena vanua oqo o Gaza, e yacana vakaivolatabu o Filisitia. Oqo na vanua nei Koliaci na qaqa. Niu cavuta na yaca oya, Filisitia kei Koliaci, sa rawa ni da kila ka siqema kina ni sa makawa sara na veivaluvaluti ni veimatanitu eke. Se tekivu mai na nodrau gauna na isevu ni tui e Isireli, mai vei Saula kei na ivalu mai Kilipoa, qai muri mai na ivalu vata kei na tui o Tevita kei ira na tui veitaravi. Me yacovi keda mai oqo ni sa oti e 3000 na yabaki era se veivaluvaluti tiko ga. Era sa bole na veimatanitu ni sa kacabote oqo na ivalu, ka ririkotaki ni sa toso e dua na iwase ni vuravura ki na yasana ruarua. O ira na kai Palesitaina kei na veimatanitu vakaArapea era sa toso vata yani kei Filisitia mai na Gaza. Ia o ira na Isireli era sa tokoni tiko mai na veimatanitu lelevu ka vutuniyau e vuravura, au sa cavuta oti e vica. O Mereke, o Bolatagane, o Varanise, o Jamani, o Ositerelia, bau kina o Viti. Sa sega ni dua e vo. E kena irairai ni ra sa dui to ena mua era vinakata ka ra digitaka. Sa rairai basika tiko oqo na ivakatakilakila ni katolu ni valu levu ni vuravura. Se o koya dina se sega, eda na qai raica toka vakamalua. Ia na kacabote ni valu oqo kei ira era tiko mai kina, era a bau lewena tale tiko ga eso na noda ilakolako ni taukei yani e Viti, ka ra gole yani vakagade me ra laki tiko ena solevu e dau vakayacori vakayabaki mai Jerusalemi. Ra bau gole tale tiko ga kina na marama na Roko Tui Dreketi, Ro Teimumu Kepa. E dua na italatala, Manasa Kolivuso, kei ira na turaga kei na marama era rauta tiko e 200 ka ra tiko mai Isireli ena gauna e kacabote kina na ivalu ena macawa rua sa oti. Era sa tiko rawa mai kea sa qai kacabote na ivalu. Ia ni sa vaka kina, sa sega ni rawa ni ra veivukayaki na veiwaqavuka era dau gole yani ki Tel Aviv, ki Isireli, me ra lako yani sa ra lesu tale mai me vaka na kena ivakarau. A sa mani rivarivabitaki voli kina na nodra lesu mai na wekada era a tiko voli mai kea. Era sa mani lako ka ra laki wawa tu ena David Ben Gurion Airport mai Tel Aviv, me ra waraka kina na waqavuka e gole yani Viti, na waqavuka ga ni Viti. O koya duadua ga na waqavuka ka vakatarai me vuka yani ki Isireli ena gauna a kacabote kina na ivalu. Sega. Ni kakua ni tarogi au, au sega ni kila na vuna. E a sa gole yani na waqavuka ni Fiji Airways ka ro yani ki Tel Aviv ena iroro ni waqavuka, ka ra vodo lesu mai kina na wekada e 198, e wili tiko kina eratou lewe 16 na Niusiladi, 13 mai Ositerelia, eratou lewe vica na gone ni Samoa, kei ira tale eso era lewe mai ni lakolako ya era sa bau vuka rawa mai ki na nodra vanua ena waqavuka ni Fiji Airways. Era vuka mai vaka ki Hong Kong, mai cegu vakalailai, ra qai kele mai ena mataka ni siga Vukelulu ena 3 na kaloko ena iroro ni waqavuka mai Nadi. Sa wawa tu yani kina e dua na matailawalawa ni matanitu e Viti, liutaki ira yani na Prime Minister Sitiveni Rabuka kei iratou na turaga ni vanua o Navatulevu mai na muaira ni noda vanua. Era laki tiko kina ka vakayacori e dua na veiqaravi vakavanua me ra kidavaki kina na wekada era a tiko voli mai kea ena nodra ilakolako lesu mai. E kainaki ni vaka na caka mana na veika e vakarautaki me baleti ira. Era sega tiko ni se kila me yacova edaidai se a vakadonui vakacava me vuka yani na Fiji Airways ena dua na matanitu lailai vakataki Viti ena Pasifika, ka ra wawa na waqavuka ni veimatanitu lelevu ena vuravura me ra lai kauti ira tale ga mai na nodra lewe ni vanua era tiko mai Isireli. Au a tekivu ena iwase ni gauna oqo ni toso ni gauna ena noqu railesuva na 53 ni yabaki ni tugalala nei Viti, ka da marautaka ena macawa sa oti, kei na bolebole e koto vata kaya ka se bula tiko ena gauna oqo, ka yavalata tiko na noda vanua, e koya na vuaviri e Viti. Eda raica na veilecalecavi kei na yavavala ni vanua ena vukudra e dua ga na ilawalawa e tiko vei ira na iyaragi sa rawa ni ra tulivaka kina na matanitu me kevu sobu o ira ka ra digitaki ki na itutu era veiqaravi kina, me ra vakayaco lomadra ena gusu ni dakai o ira ka tiko vei ira na iyaragi. Eda raica tiko oqo na kena iyaloyalo ena dua na kena ivakatagedegede yani e cake vakalailai. O ira na batikadi curu lo ena veivanua mai Arapea kei Palesitaina. De sa na vaka tale beka ga kina e Viti, eda na qai tarova vakacava ena gauna cava? Ia o ira mai Filisitia, o ira na Hamas mai Gaza, era sa dro bula eso, ka ra se qara bula tiko na kena vo. Era sa kere veivuke, era sa laveta na ligadra ni sa boko na livaliva, sa sega na kakana, sa sega na wai. Sa rusa na nodra veikoro kei na veivale lelevu ena vakalutu gasau kuro e miri vakauca ka sega ni cegu mai na mataivalu waqavuka ni Isireli. Sa sega na kedra na medra, era sa kere veivuke ki na veimatanitu eso ka ra dau veiwekani kaya. Matanitu me vakataki Lepanoni, o Siria, o Ijipita, na Joritani, mai Arapea o Irani, kei ira na veimatanitu veiwekani. Sa kena irairai ni sa toso na vuravura kei na rua na tai, o keda ena dua na yasana vata kei Isireli, o ira ena dua na yasana vata kei Gaza. Se na cava ena qai yaco e muri, eda sega ni kila. Eda masulaka ka nuitaka ni na rawa ni tarovi na ivalu ka yaco na veisaututaki me mudu na ivalu kei na veivakamatematei e yaco tiko oqo mai Palesitaina. E sega ni matata vakavinaka ena gauna oqo se na qai vakayacori vaka kina se sega. Qamuqamu ravatu tiko na matabose kei vuravura, sega sara ni vosa, se sega beka ga ni via vakatulewa ena dua na vakacaca ka sa laki yacova toka e dua na kena ivakatagedegede toro sobu na kena toro cake. Ia eda na qai raica mada. E tiko na revurevu ni yavavala oqo me baleti keda e Viti kei na veivanua ena noda yasa ni vuravura. Matai, e rawa ni tubu vakasauri na isau ni waiwai kei na ivoli tale eso eda volia mai vanua tani. Eda vakanuinui tiko gona kina ni na yaco na veivakameautaki ena veika sa yaco oqo ena noda vuravura. Eda vakanuinui tale tiko ga ena vukudra na wekada ka ra se tiko mai ena tokalau e loma, vakabibi mai Isireli, kei ira na noda sotia era tiko mai ena veitaqomaki ena ruku ni ulunivanua ko Erimoni ena Golan Heights. Baleta ni toka ena iyala ni vanua o Siria vata kei Isireli, e voleka ki Kalili na drano kilai levu ka ratou a gole mai kina na isevu ni tisaipeli nei Jisu Karisito. E kena irairai ni ra a bole na Hamas ena itekivu ni vula oqo, sa kolotaki oti taucoko sara na tarabu na jeke kei na vitu. Sa sega na ka e vo. E kena irairai tiko mada ga ena gauna oqo, de sa rui totolo meu kaya ni na uka na nodra bole.